Rongkhang ahavar Doloni Ok Amibong aklam along ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon kepangchengpon. APHLC amei aphu J I Kathar pen pherangke amei ingniponsi Semkhor pu alam arjan aputhak ning kangsamse chepaklangpon. Tekelangjun havar amei pen ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon kepangchengpon. Ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival Chengbong Langkindu aklam along pangchengpon. Karbi Anglong angkang along prekjam havar along semi ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon ason thathasi Nijang Karbi Anglong Rongkhang ahavar Doloni Ok Amibong along sitame ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon pangchengpon. Adap apor malom prekjam aterang atum kachetongdun pen rong ketong asai dengpon. Kadokave rat do-an sitame vote chepindeng pen isi lang. Laso aphi Phurangsina Sarpo aphan kove banta horbong horlang lapen milur kaiponsi chikimo asai dengpon. Rongkhang ahavar KCS amei aphu Member Terang arideng pensi KCS alama pangjarpon. Labangso ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along Rongkhang MAC Lobison Bey lapen jutang jubat kachinghon ongdung arat atum chetodun. News report, Longki Rongpi, Hongkram, Karbi Longri Abirta. Aphrangsi Karbi Longri Abirta kelangver kadokave Karbi Anglong arat aphan neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo lake dak Rongkhang ahavar, ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon adim, lake adim ladak Doloni Ok Amibong adim alongsi do. Lapen non neli kedo ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje alongsi dolo. Pi apotsi dolo ma lake pini ladak Jaime kecheng mate pini lake ahavar ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon alama ta kapangjar pon nilo lapen kopi pisi alir acham pini ma kopi pisi kachepate ponji ma labangso aputhak neli ladak WhatsApp pen ladak ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepate pon pu aphansi neli pen pini arjudam. Kethe plang bantang Karbi atum so aron kedokok abangke ilitum Chomongkan along pusita Terang pen Riso Nimso atum barsi hala Dondria kapele laso arong ajong, arong aje Riso Nimso pen jengtoi jengni laso apharman pusi dak ta ilitum Terang kechopha dokok. Terang atum dak la lama ke ribang abangke akenangsot lo. Tangte ladak non Rongkhang ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje along Terang ko-an sang kachetongdun-iklo? Pini an ketheklong ke Terang sirkep lo. Terang sirkep. Tangte ke mo ephrang nangjilang ta non ason nanglitum talon ponbom, talon pon-ik ma? Ilitum kata aningkan Rongkhang ahavar amei akongchunbang akehai pen nangpupi pondet aphi pini labangso ke non abangke kechengsi kachepate ajai me kehin alongsi dampo. Tangte lake kechengsi kachepate ponji lake. Tangte la ingdeng 30 ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir acham nangkipidun rong asor mate rat atum ladak nangkachetodun alir acham nangkipidunji aphan nangli ahin pen kosonsi pu-ikji? Ingsamjin pensi vang nangji mate kangri kangkrang pen lapuson kosonsi nangli la alanglitum aphan choningri-ikji? Ahok pen alam ke dak ke ingsamjin pensi vang. Ni aklong pen jutang jubat kechelang nangji aphansi la kadokave kelangji tebok trai punon heloing pen Karbi atum le vang seta dak abangke kangri kangkrang pen vang detji aphansi nelitum dak abangke jithe ene vang ta vang hai detji mane jutang jubat along ke kangri kangkrang pen kevang aron ta kali, atang ta kali mate. Lasi dak neli ning kejithe along kejithe ateng pulo tangte nangkelang nangji abangphu bangphi riso ejang sarpi sarpo atum asam met pu ingsamjin pen nangkelang nangji aphansi vangji pu neli. la rong rat atum labangso havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kelangdun pen kevangji korte ingjir mate phisar phisar atum an sitame emethang Karbi pindeng sumpo nangkechingthang akenangsot ma mate akenangsot sila. Dak akenangsot athe jutang jubat si ladak jutang jubat aphan man si dak chepate pon mati di. Si labangso along ke la Karbi atum an abang ke methang apindeng sumpo pinso atum ta poho sator, choi-ik choi-ang, lapen so-arlo atum ta pisarpi ba peluru ba yangphong. Lasonsi vang nangpo, le groi dun nangpo, athema la jutang jubat apharman si Karbi akhei jutang kapangchoi aphansi dak chepate mati di. Lasi dak abang ke. Semkhor lam arjan kasonse pon Sangpi Ami Bora aputhak Dimasa akhei atum ning kangsamse chepaklang ponsi kachesong asai dengpon. Laso aputhak pensi amaiphu J I Kathar methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi Semkhor alam arjan khaiso aphan nangkelang rop aputhak kasonse pon aputhak ning kangsamse chepaklang pon. Lapen mo non aphi lapuson khaiso atum aphan alam arjan kalili kelanglang kasonse ponpedetji aphanta alangli ahin pen choningri ponthu. Cinema Aimee Barua ডাঙৰীয়ানীয়ে বনাইছে আৰু দেখুৱাইছে চিনেমা হলত। এই চিনেমাটো চেমখৰৰ সঁচা কথাটো নহয়, মিছৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন হৈছে। আৰু কিছুমান কথাটো সঁচা কথা হ'লেও পাব্লিকৰ মাজত এইটো আনিব নলগা কথাও আছে। এইটো আমি জানো যে অকল ডিমাচাসকলৰ নহয়, আমাৰ কাৰ্বিসকলৰো থাকিব পাৰে আৰু অসমীয়াসকলৰ মাজতো আছে, অন্য জাতিৰ মাজতো তেনেকুৱা আছে। উদাহৰণস্বৰূপে, এটা কমিউনিটিৰ মাজত এটা আগৰ দিনত চলিছিলে যে আটাইতকৈ ডাঙৰ বা এল্ডেষ্ট ব্ৰাদাৰ, তাৰ ৱাইফে বাকীখিনি ব্ৰাদাৰ্ছ, সৰু ব্ৰাদাৰ্ছসকলৰ লগতো মানে শুব পাৰে, এনেকা নিচিনা আছিলে। সেই কমিউনিটি কথাটো আমি ক'লেতো ঠিক নহ'ব, এইটো সঁচা কথা আছিলে বোলে। আৰু এটা কথা আৰু আছে, এসময়ত বিয়াৰ পাছত যিজনে বিয়া পাতে, সেই গুৰুজনে প্ৰথম নিশাটো বোলে এই ব্ৰাইড, মানে যিটো নতুন ৱাইফ হয়, তাৰ লগত শুব লাগে বুলিও এটা আছিলে বোলে এটা কমিউনিটিৰ মাজত। তে সেইবিলাক কথা যদি এতিয়া ওলাই আনিলে, চিনেমা বনালে, সেইটোতো ঠিক নহ'ব বুলি আমি ভাবোঁ। সেইকাৰণে যিটো ডিমাচাসকলৰ মাজত ডিমাচাসকলৰ কথা সঁচা কথা নহয়, সেইটো চিনেমা লৈ আনি পেলাই এইটো পাব্লিছ, প্ৰকাশ কৰাটো আমি অপ'জ কৰিছোঁ আমাৰ কাৰ্বি ৰাজ্যে। আমি APHLC ফালৰ পৰা আটাইতকৈ আমি প্ৰথম আমি বা আমি APHLCয়ে, কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও APHLCয়ে আমি এইটো অপ'জ কৰিছোঁ। সেইটোৱে ক'বলগীয়া কথা। আৰু তেনেকুৱা নিচিনা চিনেমা আৰু কৰিব নালাগে। লিখিব পাৰে, কিতাপৰ মাজত থাকিব সেইটো, কিন্তু চিনেমা নিচিনা বনাই পেলাই কৰিলে এইটো ঠিক নহ'ব। ৰিচাৰ্চ কিতাপ বোধহয় কিবা কৰিব পাৰে, কিন্তু লিখা নিয়মটো সেইটো আমি জানিব লাগিব কেনেকে লিখে। মানুহসকলক, সেই সম্প্ৰদায়সকলৰ চেণ্টিমেণ্টটো হাৰ্ট কৰিব নালাগে। সেইটোহে আমাৰ APHLCৰ পৰা কাৰ্বি ৰাইজৰ, ডিমা হাছা, ডিমাচা ৰাইজৰ পৰা আমি এই কথাটো প্ৰকাশ কৰিছোঁ। Phre niphai kethom arni, Tekelangjun havar amei Dokmoka Resincha aklam ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang Phre niphai hini arni pensi labangso ketalon pangchengpon. Phre niphai kethom arni Tekelangjun havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along porphai throk ra chiti mohor malom pen rong kedong Dhonsing Rongpi, konchunbang Tekelangjun KSS amei phu adideng pensi ingtupon. Lapen adap porphai kep apor malom pen Karbi Anglong along lunsepu anong thangklong abangphu Rupsing Bey arideng pensi Resincha akumlin ingpupon. Ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along Dokmoka Resincha aklam along Tekelangjun havar amei kebi pon along terang kre throksi atum an chetongdun pusi Tekelangjun KSS amei phu Biren Singh Teron ahin pen pachinipon. News report Waisong Terang, Dokmoka, Karbi Longri Abirta. Hai Dhon Rongpi, General Secretary lo, Tekelangjun Zone along, alanglisi rong ketong pon abangke kapangpu ponlo. Adunthu rong tong vangdet pen nelitum song alama pangjarlo, lake meiphu president, lake neli methanglo, neli methangsi song alama pangjar ponlo. Song alama pangjar tangdet pen nelitum chengpon thulo, kachikimo, kachikimo mate karlitang atum aphan kachikimo lake kepangpu pon abang lake Rupsing Bey lo. Labangso aphi nelitum kachikimo chengtengdet pen Sot Recho Amangmun mate Voti arong kevang kepangpu abang Longsing Bey, alangli Sot Recho Amangmun kepangpu abang Longsing Bey. Lapen damthu Killing Arnam. Killing Arnam pangpu pon abangke akai Kesop Timung, Kesop Timung dak RC president. Alanglisi ingpu ponlo. Puthot laso pen aphi chengpon thulo, Rasinja akumlin kepangpu pon abangke akehai Rupsing Bey, lunsepo, alanglisi Rasinja alam thankang pen ingpu ponlo. Laso pen adung nelitum Rongmukrang achatai lapen kepangpu pon abangke la akehai ex president Kamsing Kro. Laso pen Rasinja achatai kepangpu ponthu abangke lake SGB Sukursing Rongpi. Lapen Lempum Sokchon kekan kepangpu pon abangke Karbi Employee Association, Sarsing Taro chunbang, alangsi pangpu pon. Tangte la be kre throksi an nangchetongdunlo. Kadok ave. Amang keman tekang, koson to adhai ketang tekang. Adhai tekang, ketang tekang, son kre ni do, kosi alangli ganglo. Mo berthe nangtang medar nangtang Karbi Karbak atum lam charli, lun charli, aso cheukum mane, aso cheukum mane, arni doji. Lasi halabangso ahut Voti arong nangpevangdunpo, Voti arong vanglote chininon nangtum, nangsu, nangsu, chinem, chisem, kai ateng, ako ason pi anem, pu anem chi-anelo. Athema Voti dojoipi abang anta, arong vang nangne abang ta arong vang atlo. Voti nohok ta chiterek thekthe, konglong thekthe, dam thekthe. Lasi, la Sot Recho adhai ketang tekang ke lapu helo. La Voti arong vanglo pulo tangte nangtum monit atum bidi charlije, suri charlije, kadokave po chingki chingki ta asap sungko. Seta nangchan abang, nangjar abang ke nangchanpik, nangjarpik. Lason helo pu tekang. Lapusi la Voti arong kevang ke lahelo. Lapen alangli arsime ketang tekang ke lake son, kadokave son kre ni bang do. Mo arnisi arni tula kang arpi ta ba akarjang pi ta lang ini. Lata lamlir sigi. Mane nangli recho alam kethe alam pulo tangte rat nangbudordedetpo, nangkroikedetpo. Lata tula kanglang pi ta langlim choklo. Lapen ke arlong akardik pi ta inglang pangji. Mane nangli thirklong rong asar rup asar, ba nangli pinpo habe, ba non ason nangli officer posta, nangli lam nangarjuje te, nangli lam inglang pangpo. Laphan si kipudam. Yo lason aphan. Lapen alangli ingchin a-um, arlong a-um, arlo kedo kecho, pipe kejun pipe alangliphan penang an aduk inghoi. Lahai apotsi alangli lahai adhai tangkanglo. Lapen mo Karbi atum rong rup chekhang thek. Lapen amathang salajong ajakong rong chechari rup chechari thek ansi ne nemen nemun vangji pu idam ke lahelo. Karbi atum ta havar hapat chelongle tik. Lasi havar hapat chelongji aphan Rongkhang pu, arong, Rongkhang pu ke rong kachekhang aphan. Rong rup chekhang thek cheklo. Lasi Jontia Recho along dodun pen, halatum ajai pek jai hoi si pek si Rongkhang arong senglonglo. Lasi mo arnisi arni ne nemen vangji seta Rongkhang arong chitim si nemen vang. Pusi pudi. Phre niphai kethom arni Nijang Karbi Anglong Kopili constituency keparlupon angkang aningkanvang ason thakthak si penang lethot sitame ingdeng thomkep Zonal Karbi Youth Festival Jirikindeng KSS atum pen chepatirpi ponsi Langkendu aklom along sitame ingdeng thomkep Zonal Karbi Youth Festival pangcheng ponlo. Bangso ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival kepangcheng pon arni longri 12 Sarbi Hamai atum sitame sangtum tame pidun. Jengkha June amaiphu Lindok Ronghang pen kepachini pon ateng unit 12 atum nangchetongdunsi labangso ingdeng 30 Karbi Zonal Youth Festival along ke chepate ponpo pusi Jengkha KSS June amaiphu Lindok Ronghang pen pachini pon. News report Babu Teron, Jengkha Karbi Longri Abirta. Karbi Riso Nimso Nanglitum pusara labangso lang keso Langsibu aklam kipi apoha along apale dathai. Tarik 2 pen. Hello. Tarik 5. Hello. Hello. Tumi pen pangcheng ponlo, hello, mate itum tarik 2 pen, hello, 10 tarik 2 pen pangcheng pon iklo. Lasi ason, hello, ason nelitum chiningri alamthe, volunteers mate senior atum team jiro atum aphan. Ladak ase kipi apoha along rangcha ponsi nanglitum aphan ase kipi pen. Ladak chiningri. KCS Lui chule kan kan lo, senior mate volunteer atum team jiro atum aphan. Ladak ase kipi along nanglitum aphan. Eva ase kipi bangso lo neli, Tirikam Amei Kongchunbang pen aphrangsi choro kangtung Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen sitame nelitum ilitum akhei ajutang ringnei, khei ajutang ilitum paphrang un nangji pu along alanglitum a-team mate Karbi Anglong Autonomous Council team kejapon, ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame nangcherap nang cherap chitu dunlo, alangli pen dak cherap nang, hello, dunlo, laso angbong council along cherap chitu abo, mate council along kejapon, hello, EM. Pachini alam ke lapuson lo. Dina Terang pi sitame ilitum aphan volunteer system abang laso sitame mate akorte atum do alam sitame Pawan Kumar sitame nanglitum apor mano mepin pen bangso ase kethe lo. Mate ilitum na aphan adi aphansi ilitum ase kethe pen. Laso havar Riso Nimso Rong Aje chohang lo. Thimlim pen pachun na un volunteer akorte don aphan sitame alanglitum aphan ase kethe. Tirikam Amei pen alanglitum aphan choro klam along kevang aphansi along pen ilitum ase kethe ilitum pen bangso havar chohang lo. Jengkha KCS June avo angkang along rong rup pen cheng rong asar rup asar mate ilitum longri habe pen chenglok ilitum kethe keding atum mate ilitum kethe keri atum sitame asap subet sitame ilitum aphan akacharap kechitu dolo, laso apotsi nelitum ning arong lo, ilitum ingthimlim pen lapen ilitum alir alon pen bangso ingdeng 30 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje abang pachun unji pusi ilitum ning thelo lapen nelitum pen mate media atum pen pachun pon kangtung lahelo, ladak alir alon nangchipidunji aphan, ingthimlim pen pachun pon unji aphan kadokave seta nangcherap nangchitudun lapen ilitum lake khei dhorom jati pusi pupe pin pensi ilitum pirthe keplang ajutang, ilitum khei ajutang ilitum kadokave sitame dolo, labangso kadokave sitame, hem chingkir lake ilitum ajutang reng nangji pu amen pen dang nangcherap chitu ning thelo lapen ladak thang hori bohong ave pen mesen jungko pensi ning theponlo lapen lake kalon akrong sitame ilitum kedori kedo kong tahai bangso along sitame kadokave ilitum khei ajutang apharman khei ajutang ajoine pen lake chitudun pu pu pen ning thelo. Lasi aterang tin pen kevang atum aphan pachini mate ilitum alir alon pen mesen ingthimlim.